Para jamaah nu alhamdulillah urang dina ieu umi sakumaha biasa ngalaksanakeun nyumpunan kewajiban urang yaitu disipun tolong yang mudah-mudahan kalan iradah Allah inayah Allah tiasa urang silaturahmi wayana masih ngajadikeun wasilah urang bisa usul ka Allah ku ayana perjalanan tolak ilmu ieu sebab pembahasan dina kajian ieu insyaallah akan membahas masih dalam siratal mustaqim, posisinya lagi menanjak. Jalan siratal mustaqim posisinya lagi menanjak ngenaan dengan mau kedatangan Idul Adha supaya kita mengenal atau mengetahui tentang rahasia-rahasia selama ini, rahasia yang kita cari tidak dapat dari usia 15 tahun, mungkin ada usia terus 60 ataupun di bawah 50 sampai sekarang ini jembatan Siratal Mustaqim yang posisinya lagi nanjak tidak akan ketemu oleh ruhaniah karena ruhaniahnya selalu terkurung dengan babakan hawa nafsu. Bukan bantu. Dengan kedatangannya Idul Adha ini, manusia secara syariat telah dipanggil oleh Allah lewat haji ngarana. Karena beliau posisinya sekarang lagi di Baitullah, lagi dipanggil oleh Allah jasmani dan ruhani. Kita seperti orang biasa, mungkin Allah belum memanggil karena Allah belum memberikan rezeki harta nu khusus buat melakukan ibadah haji. Adapun rezekina pun kalau sudah disetorkan ke pemerintahan, banyaklah di situ dipermainkan oleh jin aparat atau jin ibrit tetap ini. Ternyata terus ditarikan dari para jamaah haji sampai ke beberapa tahun kemudian baru ada kuota buat anda. Nah, kita sebelum keberangkatan kita harus melakukan secara syariat belum ada, apalagi waktunya akan panjang. Datanglah ke kajian babakan hakikat supaya kita mengenal secara haji hakikat ataupun umroh hakikat ataupun kurban hakikat, supaya kita bila mana ajal kita akan datang atau Allah telah menjemputnya di akhirat nanti, kita mendatangkan pahala haji atau pahala kurban insya Allah.
Tapi bila mana manusia belum melakukan seperti apapun, ngaji kedatangan tentang masalah ayeuna hakikatnya kurban, hakikatnya haji, harta belum ada untuk melakukan haji, harta belum ada untuk melakukan kurban, ternyata yang adalah korban perasaan. Tapi inilah kita semacam jamaah yang dipilih oleh Allah, dibawa oleh Allah, tiada lain Allah akan memberikan supaya hamba-hambanya paham di sisi Allah. Ketika kita melakukan, diberi rezeki oleh Allah, bisa haji atau bisa kurban, yang lainnya akan dijadikan disitulah kurbannya yang diterima oleh Allah, atau hajinya yang dikatakan haji mabrur dan mabrurah. Ketika kita ada rezeki, berangkatlah jasad itu, bawa ke sana menghadapi tanah suci Mekah. Insyaallah akan bahas tentang masalah umroh dan hajinya. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 125. Wa idh za'alnal baita masabatan linnasi wa amna wattahidu min maqami Ibrahim musalla wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail al-tahiru baitya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruka'is sujud. Itu dalam surat Al-Baqarah. Kalau secara syariat supaya kita tidak gagal paham, harus diartikan. Mungkin ada yang baru mendengarkan kajian seperti ini, mungkin juga yang sudah diberi paham oleh Allah, karena kita supaya tidak gagal paham. Kalau secara cerita syariatnya dulu, supaya pihak paham, yang diceritakan di dalam Al-Quran 125 surat Al-Baqarah, kata Allah, jadikanlah bait masabata linnas wa amna wa tahid min maqami Ibrahim. Jadikanlah itu baitullah buat menetapkan manusia atau menyelamatkan manusia mim maqami Ibrahim, dari makom Ibrahim. Disitulah bersihkanlah, sapukanlah itu baitullah, supaya manusia di masyriq ka maghrib, termasuk Indonesia, pada datang ke baitullah supaya melakukan sholat atau membersihkanlah dengan Kangjeng Nabi Ibrahim atau Kangjeng Nabi Ismail. Banyak di sini pasti terbongkarlah di sini kedatangan bulan ini suci, yaitu haji. Supaya kitanya tidak gagal paham. Kalau dilihat dari segi kacamata dohir, inilah yang kita bahas, inilah yang kita lihat sekarang ini. Kalau dilihat dari kacamata basyirah, yaitu ruhaniyah, karena inilah siratal mustaqim,
mau menanjak, karena harus diartikan dulu secara syariat supaya tahu tentang hakikat. Karena selama ini betahnya kita masih mendatar, tidak mau untuk melakukan, untuk menanjak, menaiknya. Udah banyak orang melakukan secara syariat, udah banyak. Datang ke sana kita terasa terpanggil oleh Allah. Ini akan kemunculan dengan secara syariat kurban domba dan kambing, kurban marmot yang muncul di ini. Tawaf, sesudah tawaf melakukan sholat, terus melakukan sholat 2 rakaat di makom Ibrahim, terus melakukan sa'i. Sesudah sa'i melakukan wukuf, sesudah wukuf melontar. Itu udah ada cerita-ceritanya, udah setiap ada walimatus safar pasti dibahas oleh tokoh-tokoh kiai setempat. Cuma diarahkan oleh mutawif. Ini ruhaniyah anu rek dibimbing supaya nepi ka Allah. Karena sirotol mustaqim ke posisinya lagi menanjak lewat hajian. Kalau secara hakikat kita merasa terpanggil atau enggak, pastinya yang merasa terpanggil panggilan Allah itu cuma hajian. Karena haji panggilan Allah. Nah, kalau di sisi Allah secara hakikat, manusia tidak ada yang berhenti-henti dari Allah. Allah tak pernah jauh. Allah idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, bila mana hamba-hambaku atau umatku yang bertanya tentang aku, ucapkanlah aku qarib, lebih dekat. Nah, kita selama ini mengatakan Allah dekat, tapi kita selalu bingung dengan keadaan Allah. Dekat yang bagaimana Allah itu? Kalau kita mengatakan kata dekat, ini antara jamaah dengan kami berarti dekat. Kalau dekat di Allah itu bukan seperti itu. Kedekatan Allah itu meliputi dekat. Nah, ketika kita melaksanakan setiap hari terpanggil enggak? Allah memanggil lewat yang 5 waktu. Ada namanya. Bila mana manusia tak terasa terpanggil ruhaniyahnya oleh Allah, maka manusia itu adalah sudah dicap lolong karena hak, pir karena hak, yaitu summu, bukmun, umyum, pahum, layar. Lolong kan hak, pir kan hak, buta karena hak. Berarti mata, basiroh, samiunnya anu aya di dalam ruh atau pendengaran ruh tak dipakai, tak merasa terpanggil. Satu dicap. Rek di mana bisa naik nak? Betah keneh di datar. Salat 5 waktu. Manusia terpanggil, dipanggil oleh Allah lewat iman. Nu disebutkan dina rasa. Manusia sadar enggak ketika kita lapar,
Dirasa terpanggil enggak oleh Allah? Kebanyakan merasa dipanggil ku Allah cuma ukur lapar. Padahal itu Allah memanggil lewat rasa hayang dahar. Itu panggilan Gusti Allah. Ketika kita dipanggil oleh Allah lewat dzikir rasa, ini tingkat dzikir karena ini perjalanan kita. Lewat dzikir rasa yaitu adalah su'aul basirah. Kalau belum nyampe ke sana nggak mungkin. Karena mata ruhna masih keneh ditutupan keneh ku hawa. Ketika kita pengen BAB atau buang berak, merasa terpanggil enggak? Tak merasa terpanggil. Padahal Allah itu memanggil supaya manusia sehat. Ketika manusia sudah merasakan di dalam perutnya terasa melilit, pengen BAB, padahal itu Allah memanggil lewat rasa secepatnya. Kalau engkau pengen sehat, secepatnya itu buang. Lamun sadar jalema didinya selalu panggilan Allah, maka itu di sisi Allah manusia akan mendatangkan, akan dapat pahala ibadah haji. Jangankan pahala, merasa terpanggil. Di Indonesia mah panggilan Allah itu cuma adan. Cuma adan. Padahal tersadar manusia ketika ada keinginan lewat rasa, itu semuanya panggilan Gusti Allah. Terus kok banyak panggilan-panggilan Allah itu yang harus menjaga. Bagaimana? Ketika kita dorongan pengen mencari rezeki pun sama. Kita tak punya duit, sadar gak manusia teboga duit dipanggil ku Allah? Sadar gak di sini? Sebenarnya mah lewat rasa ngelihat dompet kosong, ningali pamajikan ayeuna ngawek-wek, ningali budak hayang jajan. Padahal itu dipanggil ku Allah, wahai hambaku, coba tuh berangkat. Aku yang membawamu. Kenapa nggak sadar di sini? Padahal Allah bertajalli di dalam tubuh kita. Wajib ikhtiar, tak wajib untuk berhak. Setiap ikhtiar pasti mendapatkan. Itu panggilan Gusti Allah. Apalagi kalau istri kita yang memanggil begini. Manusia di sini banyak yang sombong nih. Tolong Pak, datang ke sini karena di sini sibuk. Tolong bantuin yang jualan karena di sini sibuk. Lah sok teruskan ku sorangan orang kagok keur wiridan. Itu sombong jelema seperti itu. Tak merasa itu jelema terpanggil ku Gusti Allah lewat istrinya, padahal itu panggilan Gusti. Manehana mah tuh merasa urang wes sudah berzikir, sudah bertoriko dukun ke Allah, padahal tersadar pamajikan gak bakalan hirup tanpa Allah. Berarti dianggap nak pamajikan teh bangke. Sadar. Benar deh. Masya Allah. Nah ini kudu terasa terpanggil. Nah ini kan naik batas siratal mustaqim.
Nah, hajian di situ, insya Allah. Terus eureun hajian. Haji itu panggilan. Umroh itu bagaimana? Umroh itu adalah ngaramekeun Masjidil Haram. Orang berbondong-bondong tidak setahun sekali, bahkan setiap hari terus meramaikan Baitullah. Ini cerita syariat dulu nih. Jangan kebabuk, komo kebabakan hati melalui parah. Jadi umroh itu ngaramekeun Baitullah secara syariat jauh di tanah Arab. Kalau Baitullah secara hakikat adalah di dalam tubuh kita, karena tubuh kita ada hati. Di dalam hati ada mempunyai sifat batu yang keras, yaitu Hajar Aswad. Hajar Aswad selalu pada mencium ke sana. Manusia sering enggak di sini. Umroh itu ngaramekeun dzikir dina hate kalau di sisi Allah hakikat. Selalu masuk enggak kana hate, berarti lamun selalu masukkan hate orang selalu nyium Hajar Aswad. Mun urang setiap ngalaksanakeun ngaji langsung sentuh hate, setiap wiridan nyentuh langsung kana hate, teu eureun-eureun nyium Hajar Aswad. Umroh. Ketika orang datang rezeki berangkat ke sana, coba contohkeun. Lamun urang di dieu masih kene keras hate, berarti datang ke sana ge gak bakal bisa mencium. Susah. Coba lain main-main. Keras masih kene di asupan itu asupan ieu pakulna tripi asokal hajar. Teugel tah hati nu keras hese-hese teh pang fazarat min husnata asrata. Keluarlah dari dalam hati itu 12 mata air itu mancar. Tak belajar leuleus hate ulah berajar neangan penyakit vertigo keras kepala. Satu umroh. Nah, keliling contoh gede ini ngabongkar karena rek naik teh Siratal Mustaqim ketika panggilan kayak kepangnya. Contohkan, Baitullah adalah diselimuti dengan kain hitam. Di dalam Baitullah itu cuma ada apa? Cuma ada keramik-keramik putih atau alat-alat patilasan Rasulullah. Kita bongkar dohirna ada, batinna kudu bongkar. Bahasia. Nuwanian, nuwanian, sieun disesatkeun, tapi dinyatakeun di syariat sarua. Contoh kedua, lamun dicontohkan Baitullah kusabab dikulamuan ku kain hitam, di dalamnya tapi putih, pintunya adalah kuning. Baitullah itu adalah kalau karena kain putih, di dalamnya adalah alat-alat. Kenapa? Tidak terlalu banyak loh di dalam. Walaupun gak pernah ke sana, gak pernah melihat masuk ke dalam, tapi tahu insya Allah, karena Allah yang ngasih tahu. Alat-alat patilasan untuk menuju ke Allah.
berbentuk apapun terserah. Udah dalam kita ada gak punya hati yang bernama hati hitam ini? Ada yang putih enggak? Gak ada hati yang putih, pasti hati itu hitam. Karena hati hitam dikeliling, itulah yang dinamakan, yang mengeliling itu adalah hawa nafsu. Kunaonnya Ka'bah padahal mah kain putih atuh ngarah ayeuna terang. Itu simbol sanevan buat kita menghayati hati di dalam diri kita. Selama ini hitam, tak pernah melihat hati, wujudnya hati pasti hitam atau coklat. Sesudah hati dalam itu ada yang berkeliaran. Ini contoh terus. Berkeliaran. Siapa yang berkeliaran? Di dalam hati kita ini adalah hawa nafsu. Setan-setan. Iblis-iblis. Yang selalu mendengarkan. Yang selalu mendengarkan kata hati. Istilah dalam Al-Quran menjelaskan ketika Kangjeng Rasul diutus oleh Allah Isra Mi'raj, terus itu iblis mendengarkan kata-kata itu, maka dengarkan kata itu dipanah oleh panah-panah api itu. Iblis. Sekarang ini di dalam hati kita ketika berbicara, ada yang mendengarin gak? Ada yang mendengarkan itu di sekitar hati yang berbicara. Engkena yang berbicara itu apa? Terus mendengarkan. Supaya manusia ngabisikan merasa, supaya ngabisikan kena merasa segala apapun. Kalau di Baitullah secara syariat ngarana di Ka'bah berkeliaran itu melakukan tawaf, berarti tawaf itu kalau merasa manusia bisa datang ke sana, manusia sabab merasa kaya, orang bisa ke sana, teu merasa la haula wala quwata illa, maka itulah iblis itu di sisi Allah. Namun merasa orang bisa tawaf, merasa orang bisa ngelakuin, sok coba nyium Hajar Aswad. Coba. Mental. Cuma ukur keretek dina hate ngucapkeun merasa orang mah ngorakeun piraku teu bisa cobaan. Lamun Allah memberikan rezeki nyam datang ke sana. Datang ke sana. Mental enggak basul Pak Guru enggak? Balik deh, terus babetkeun malah ku Allah teh. Lo kayaknya asupkeun kalau babetkeun ka tukang teu nyium nih. Kalau lihat dari syariat manusia, padahal itu teh manusia teh nu ngababetkeun teh hakikatna Gusti babetkeun. Teu meunang sia, teu meunang babetkeun ka tukang bubrag di tukang. Sok coba cek. Lamun masih kene Hajar As. Itu fakta bohong. Nah, umroh ketika orang beres dicontohkan deui. Pasrahkanlah sekarang kalau kita melakukan zikir dan umroh ngaramekeun hati dengan rasa terpanggil oleh rasa panggilan Allah. Terus makom ibro. Maka di sana itu sesudah tawaf melakukan tawaf dikasihkan dulu kepada Allah. Ini canaik ini. Ngan cuma ukur arek mendasar gesik deket ya mah.
Keur mempersiapkan tangga ini tengah gitu. Keur mempersiapkan tangga ya teh. Arek naik secara syariat ke langit. Nyiapkeun tangga heula supaya naon? Supaya bebersih heula. Karena geus rek naik bisi murag di jalan. Sampai dalam urang ngalaksanakeun keur naik ka luhur terus ge murag di jalan. Karena masih kena kotor, diusir ku Allah. Ini rek naik. Karena lewat panggilan. Umroh, makom Ibrahim. Sampai ke makom Ibrahim, berarti orang di sana itu melakukan sholat 2 rakaat. Kalau secara syarat ini sampai ke ini kurban ini bisa beres malam ini bisa nyampe Bu. Disitulah tempat untuk memberikan. La haula wala quwata illa billah. Itu teh makom tempat ibro mikeun him ka Gusti. Tempat mikeun ka Gusti. Tempat mikeun ka Gusti Allah, disitulah sholat 2 rakaat. Sholat itu lamun secara syariat perintahan Rasul, padahal Allah telah menyuruh kepada kita supaya memberikan ka Gusti. Kalau secara praktek dohirna dilakukan sholat sunat 2 rakaat. 2 rakaat ruhaniyah nak kade, jangan sampai merasa kita yang sudah bisa tawaf, padahal itu tawaf tiada lain yang ditawafin kita. Allah nah bertajali atau yang selalu berperan tiada lain hanya Allah. Bikin ini ditah ngucapkeun kitu ruhaniyah teh gepruk salat 2 rakaat. Datangkan itu lamun geus aktif insya Allah ketemu jeung siapapun. Keras kepala sih. Kepala lain kepala ieu kepala ruh keras batu. Ayo rek naik sedengkeun urang Masya Allah. Gas dibikin ke Allah, gas salat sunat. Berarti dengan segala lamun urang berarti palebahdinya. Nah, palebahdinya berarti ilmu syariat mendatar. Ayeuna arek naik berarti urang lumpat ke mana? Tidinya langsung melakukan sa'i. Supaya ketemu hajian secara syariat, haji hakikat. Sa'i cerita daripada ayeuna riwayat sanepanana gambaranana atau fotokopina, yaitu Kangjeng Nabi Ibrahim sareng ka Siti Hajar mencari air. Ku ayana mencari air, nah di sini akan kebuka Pak. Lari kecil mata di ngelaksanakan sa'i itu lari kecil, ada Gunung Sofa jeung Marwah. Karena Siti Hajar Siti yang keras mencari batu tempat air, maka sa'i lari kurang lebih 1 kilo. Sofa Allah ngutuslah kepada malaikat Jibril, ya Jibril, idrib Hajar, atau tegalah, ijaklah, liaklah, gepaklah itu batu yang sangat keras. Sesudah diinjak malaikat Jibril, cerita daripada riwayat itu, muncullah air Zam-Zam mubah. Jam-jam
Air Zam-Zam itu air kehidupan. Mubarok anu berkah. Kalau ngaji mah inilah yang dikatakan ngaji Zam-Zam mubarok, mendengarkan ngaji, mencari ilmu yang ada di dalam batu nu aya dina hate nu keras. Bila mana ayeuna hate geus didagor, maka bakal muncullah ilmu iman. Secara syariatna inilah hakikatna Allah. Malaikat Jibril lah yang telah menyampaikan kepada pikiran, yang menginjakan ke dalam hati. Itu hakikatna malaikat Jibril. Malaikat Jibril tak bisa apa-apa, tiada lain hanya Gusti Allah nu nyampaikan. Ini cuma mulut corongna doang, ternyata diinjakeun tah hate. Dagor teh muncul ga cai air tina hate. Alhamdulillah. Lamun muncul cahaya air. Ini yang dikatakan mata mung ngaji nu kieu mah da mung ditinca, mung didagor, mung ditincak kalakuan, ditincak ku malaikat Jibril. Cepat nih syariatna ieu hakikatna Gusti Allah pelantara malaikat Jibril yang telah nancak. Muncullah jam-jam mubarok mata di Mekah mah. Nah ieu teh sarwajeung urang berlulupatan cek peribahasa Pak Guru teh mati Ciaul kade sai Pak Guru keur mah lumpat kata mah datang ka dieu didagor ti ditu urang lempang gadag gidik keur ngalaksanakeun kaitu geureunangan ilmu datang ka dieu teu saha anu mung atawa bisa anu dae. Urang ngabangun ibadah di umur 15 tahun sampai sekarang geus getol kaitu ka dieu kari-kari palebah dieu geus daek ngabangun dihancurkeun saha anu daek. Sok cek getol, rajin tahajud, dikir, wiridan, segala-gala kari-kari dihancurkan. Gak bakalan yang berani menghancurkan ibadah ini kecuali hanya Allah. Gak ada yang bisa menyalahkan karena ibadah ini kecuali hanya Allah. Kalau manusia enggak, manusia akan datang ke bisikan merasa benar. Hiji, tak berarti orang keur ngalaksanakeun sa'i teh itu adalah minum lulumpatan ngaji datang ka dieu teh diteungeuh teh dilak dihayati eta teh ilmu teh lamun urang mah nginum keur nginum lak nu tadina haus teh kana ilmu geus beunang di dieu mah pasti beunang. Karena Allah akan memberikan. Gak mungkin asal ada keinginan. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin lamun bae manusia teh ngarubahkeun enggak. Ini jangan belut oge. Nah, itu saya. Terus orang datang sapoe sabeting. Dipanggil ke Arfah. Kena wiridana gak aya sebenarnya. Wiridan 12 gitu sebenarnya. Kerek naik na mencan naik gitu sebenarnya. Karena tatahar heula.
ngan geus tangga disiapkeun tangga supaya nepi. Ini kasih sayang Allah. Masalah ngarti jadi teu ngarti itu mah itu bukan urusan Allah. Arek paham gak paham terserah. Kan dia mencerita dongeng ngan dongeng lagi sebenarnya. Anu selama ieu kurang didang dan dihayal. Terus orang melakukan naon adalah datanglah sehari semalam jam 12, yaitu adalah wukuf. Wukuf di situ yang dibaca apa? Banyak istighfar, apa terserah lah. Sampai saputing di tenda-tenda itu wukuf, pakai kain kafan, kain ihram, mulungan batu. Sesudah itu mulungan batu. Wukuf kalau di kita apa itu sebenarnya? Manusia kesana itu susah lempang nage perjalanan jam 12 penting datang ke sana sampai sabeting lempang karasa pasti ribu. Karena macet nggak bisa, sedangkan perjalanan ting sabaraha puluh kilo perjalanan lempang jelema berduyun-duyun kos entep. Ayeuna cek berbahasa entep sapu. Bus nggak bakalan bisa asup lempang ngaraya. Datang ke itu ngadon-ngadon. Tempat mana itu panas. Kan ceritanya heke itu terserah. Ngan kudunya hawas terang. Lamun di kita ini adalah wukuf itu adalah khalwat. Berdiam diri, mematikan diri. Kakarak nyampe yang ada di depan, mematikan diri sebelum kedatangan mati. Di situ berdiam diri. Cici. Geus ngumpulkeun batu panas-panas. Aya nu gelisah matak dina ngalaksanakeun wukuf teh. Aya na tempat nu panas, aya nu biasa dingin, tong aneh. Ayeuna urang ketika ngalaksanakeun kholwat datang ke majelis MBK, ketika datang hek melakukan kholwat ataupun ngalaksanakeun tawasulan masuk ke majelis ieu panas. Berarti kurang kerwukupin di nupan panas dan merasa tawasulana karena hayang lancar ekonomi. Lamun teu lancar minggu hareup gak bakalan datang kamari ogah tawasulannya panas. Mung dinya wukuf lagi dinya panas tungtungna wukuf yang anu ieu. Matak nu iuh gak bakalan ada, paling oge nu iuh anu bakal genama di urusan dunia. Itulah di kulit dunia matak nyiuhan kana hanapeun tangkal kayu di sana. Nyiuhan kana tena-tena. Lamun jelema tara dek ngalaksanakeun tawassul, nyiuhan moal tawassulan panas. Itu cek diri kita ini ruhania. Ketika kita melakukan wiridan atau tawasulan lamun panas berarti orang datang ke sana ngoprok cikesa. Cek morolo ayeuna nyontokeun ngaji tawasul anu bisa usul ka Allah atau kholwat itu dicontohkan di sana pun sama. Engke lamun datang kan itu harus nabatur mah cara ricing berdiam di maneh nambadaku sabab teu geunaheun cicing teh nyaho itu ciling cincak di ditu teh maneh gana gini ka itu geureunangan awewe we. Di dituna teh wukufna teh. Ciling cincak teh geunaheun jajan. Lamun urang keur kholwat di dieuna teh keur ngalaksanakeun ruhna aprak-aprakan.
berdiam diri ke menuju ke Allah, ruh aprak-aprak ngajedog di pasar, ngajedog di ekonomi lemah. Itu di sana kayak gitu. Cobaan, setengah akhir. Masya Allah, inilah kebukaan usaha bareng naik gitu. Ini tuh gitu apa tuh no cicing itu kunang cicing teringat tenang orang gak ada gigi batur mau wukuf dari yuk si eta mah teh kenci cara urang keur ngaji keur salat komo lamun keur holwat teu bisa aktif teu rajin aprak-aprakan kelihatan enggak kelihatan tapi merasakan. So, saya ngecek tawaka ngelaksanakan ke di akhirat nantinya. Ayeuna urang hayang ngecek hidup urang di dia di Indonesia. Insyaallah mudah-mudahan Allah ngangkat mere duit dibere urang di bawah itu. Cek weh. Di dieu na kumaha? Cek. Gak bakalan salah. Allah Akbar. Itulah yang dikatakan hukum. Harus berdiam diri. Kesuku. Karena gak kapan bisa naik kan? Gak. Lamun masa ini catur kieu. Jelema rek menuju ke Allah ieu keur wuku. Dohirna mah memang diuk tapi ruhna aprak-aprakan. Sedegen ruh kudu naik ka luhur teu naik dicicing dia. Ari di dieu mah aprak-aprakan teh kana urusan, ari di ditu mah dibawa jeung jasad. Ayeuna lamun urang ngalaksan urusan lu dia jangan teh kana hawa nafsu we jajan. Terus melontar mabet iblis. Kok bisa kabongkar gitu? Memang dibongkar ku Allah, urang teu bisa. Melontar di babet. Cerita daripada syariat mah itu adalah Kangjeng Nabi Ibrahim kusabab iblis ngagoda ayeuna arek ngalaksanakeun ngurbankeun Kangjeng Nabi Ismail terus bisikan-bisikan ku ayeuna ngalaksanakeun dibabet ku eta batu kena kana mata iblis mah pecah babet mata disebut melontar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim di sana ketika hajian. Can pernah ngadenge dina boleh matu sabar ngajelaskeun. Padahal Pak dilempar itu di dalam tubuh kita ini. Berarti ini iblamun urang masih keneh kitu ngaganggu dengan segala-gala harus dibaledog kunaon dibaledogna yaitu ku kalimat dzikir Allahu Akbar mata iblis mata pecah berarti mata satu itulah hakikat yang dajjal teh belis mata satu ini yang ini buta berarti kalau yang selama ini ininya buta mata dohirnya melihat merasa di dalam hati pengakuan itulah yang sebenarnya iblis. Inna syaitana lakum aduwwum Al-Quran. Aduh berarti kita jadi iblis dong. Lempar tenggelan bukakeun ta mata hiji supaya jadi ulah jadi iblis.
di mana daekna atuh ngaji ka dieu ku perasaan disebutkeun iraha daekna ngaji sedeket urang arek ngaji ge hese kari-kari keur ngaji disebut apa? Nah kalau ketika ini yang berbicara merasa aku yang bisa tentang ini yang iblisnya. Iblis yang iblis. Mau daek. Nah, ngaji sesat kalinya mah. Urang kegarap daek kali-kali di iblis iblis anu hayang sok maneh saya sebut dasar sia membelis daek mah. Enggak, tapi ini menceritakan itu hati kita akan bicara loh. Sedangkan kita mata dohir melihat urusan dunia, mata batin ke Allah buta. Siapa dia? Masya Allah, berarti Dajjal. Aduh, riboy ah. Kekarat macet Pak Guru. Urang tapi insyaallah karena kehendak Allah dibawa ke Gusti, karena kasih sayang Allah akan membukakan yang tadinya mata buta ayeuna sekarang jadi mata melihat. Ketika sudah melihat berjalan itu enak. Coba lamun mata buta, enak gak? Gak enak Pak. Berjalan teh lain berjalan doir. Ayeuna contoh berjalan doir. Lamun mata ayeuna urang ti dieu ka jalan ka Cibungur matana buta bisa gak? Enggak Pak. Ayeuna mata ruh buta ka Allah. Mata ayeuna ruhaniana buta bisa lempang ka Allah teh. Teu. Matak bingung. Rek di manana pina ngaran-ngaran jelema buta. Mata datanglah ke tempat babakan anu dibukakeun kalan dikehendaki ku Gusti. Gak mungkin jalma ayeuna jalma lolong nuntun jalma lolong. Berarti nuntun jelema teh kudu nuntun jelma lolong teh kudu jelma beuntak. Sedeket pamajikan urang masih kene lolong, ari urangna lolong jeung lolong. Kana jungkrang mah tah 11 12. Nah, sedangkan tanggung jawab urang wahai para jamaah euy sebenarnya urang teh mawa pamajikan teh dibawa ke urang pamajikan buta ada digusur kuno buta kawas gandengan we kemana we teu puguh arah. Mata ngala ilmu ge cos ka itu cos ka ieu ngala ilmu sagala diala akibat naon? Akibat mata ruhna teu ningali eta teh. Da lamun ningali mah gak bakalan. Mun mata batina nyaho bahwa ieu salah gak bakalan Pak. Ngan kusabab sama-sama buta Tuhanna ayeuna di tepungan Tuhan urangna duit nu di tepungan teh sedekah duit itu adalah hakikatna bangsa Cipeung anu memuaskan hawa. Ngerasakan dituntut mah kemajikan. Ini tanggung jawab tuh. Kalau secara syariat mah anterkeun ka ustaz. Tah, tujuh. Mah, Bu, ngaraos kitu. Pamajikan sina beunta sia lolong. Aneh dah. Pamajikan sina beunta ari urang bala kadik. Jadi tungtungna urang dituntun ku pamajik. Datang cenah cicing awe mah ari jalu ka wamuna ala nisa.
Ari Bapa. Iya, kesalahan diri urang. Tapi urang rek melu RL buka pamajikan, can siap keimanana sedikit-sedikit ulah sakaligus, gak bakalan hawa nafsu mah dihanteng. Enjoy ke. Kudu ngeupeuh heula duit kakara. Ieu aya duit 100.000 tapi arek mah ngadengikeun urang kakara. Teu ngeupeuh duit mah ngajedog. Gitu. Ai urang mah rajin ngeupeuh duit hayang kecerit. Balik. Gitu. Nah, dilemparna Nabi Ismail. Rek naik Nabi mah kana naik ya. Ku ayana rek dikorbankeunana Kangjeng Nabi Ismail nu tadida mau disembelih. Lalu cerita syariat mah lewat mimpi tarwiyah arbah tarwiyah arfa. Kita buka Isma itu adalah asma mengheru tong sare si cai ya berat rek asupna mental ya cerueuh nyekel tasbih. Ismail asma nama hamba. Jibril Mikail Isra kabongkar di dia insyaallah. Jibril kekuatan hanya makhluk dikehendaki. Isra di